17 Pekwar-Jola amchaini Dosram Chomoni o lukurok mwsalaikha TTAADC chongbari o Tipra Motha kwplai wngmani bagwi. Aro Tipra Mothani kwbangma adongrok manjaklaikha, tongthoklaimani bisingtwi tinini kwplaini sal 2026 bisi 17 tarik April Tipra Mothani vote lekhamani salo Tipra Motha kwplai wngmani bai belaino tongthoklai, pali silai, khatung khajak khe Tipra Mothani bana tei mwsalaimani nukjakha mangpili. O kwplai wngmani salono sai khwnarikha koktwma thumnairokno borom gwnang Sudhir Debbarma. Khwnani tamo sakha bo tinini o kwplaini salo Tipra Motha kwplai wngmani salno rwksawi. Constitution bwswkni wngwi norok tini khatok khelo bodong tei mwsalai oro Dosram Chomoni wnglaimani. Coverage khaina bagwi tini chwng tongthoklaijak, chini madam ta 17 Pekwar-Jola jonojoni wngwi bachamani chwng pass khe rohor joto lukurok hamjaklaiwi bini bai chwng khatok khatok karon borok buklukni para onek mwsalaijak. Abo hwnkhe chwng bubagrani se warriors, chwng bubagra hamjago, bubagra je sa abo bubagra bai chwng chwng tongo, bubagra kok bai chwng tini Tipra Mothano aswk khe phaimankha. Ang bai jotono hambai maro public rokno. Chwng nukha jaga jaga onek borok rang bakjak kha, rang nakha kintu bono vote rwliya, amo hai bo sin tini tini sopaijak, sin dono borok tini mwsajak, ar bongni vote rwma baino chwng tini kwplai bo wngkha hai se. Ar bwswk vote bai paikha tini je 17 Pekwar-Jola? Tini sino to exact sino takhano mane sokpaiya kagos, jehetu kagos sini counting agent rok lama phaijak, chwng bono kagos no sijak, ano kagos mane sijak. Tabo nongni naharmung tamo tini to kwplai wngkha Tipra Motha party ni? Chini naharmung to chini mandai sokha je mayang tongmani. Rajya sorkar tai central government jebhabe chwngno thwngkha. Kok rwo kintu kok narakya. Kothai kajai kunu mil kwrwi aboni chwng tini jobab rwkha bono ni madhyome. Phainai auto chini test porikha siko chini final tongo 28, chini main target chwng 28 nasik tongo. Chini bubagra samani 28 o chini Tiprasarno chwng mukhyamantri swnamnai hinwi je bubagra samani aboni chini bo target, bubagrani je target abo chini target hai se.